¿Cómo estamos, mi gente linda? Dios me los bendiga. How you doing, my people? Little Bedo Mechanic. God bless you. In this case, we have this Honda Odyssey 2006. En este caso tenemos este Honda Odyssey del 2006. El problema que nos ataña es que este carro tiene código, vino por un cambio del motor de la ventana, ya está hecho, está subiendo, está bajando. Eso no se le grabó porque es ya algo mecánico. Pero el problema grande de este carro es que tiene un ruido en el motor bien fuerte. Está sonando como, como una serpiente cascabel ahí. El motor ruddering, como dice, un sonido extraño. Entonces vamos a ver qué está pasando. Estamos escaneando ya. Vamos a ver si todo está bien. Algún código que nos pueda guiar en este caso. So as you see, my people, so the problem in this car, I had to fix the motor, Windows motor in there. Is already done, so I didn't make a video about that. So the thing is, the car is ruddering. There's a very strange noise in the engine. So the customer need to know what happened in this car. Just put the scanner in and see what code we have. So I'll let you know when the scanner finish scanning and everything in there. Les dejo saber cuando el scanner finalice de monitorear todas las computadoras. I already finished scanning this. Okay, ya finalizó el escaneo. Esto es del Front Engine Mount Actuator Control Circuit. Estos son de los sujetadores del motor, pero esto no tiene nada que ver. El catalítico bajo en eficiencia, banco 2. Tiene un problema de actuación del cuerpo de aceleración. Okay, this is the code I'm looking for. This is the code I need to solve the issue. The current. I'm gonna clear the code and they're gonna see which one come back. Como ven, mi gente, aquí tenemos los códigos. Estos no son los que tengo que ver. Este sí y porque estos pueden estar relacionados. So vamos a ver cómo está todo. So I'm gonna check how this. So these both codes in there I think are related. Other ones, this customer told me he has an issue with this code, but is sometimes he has the issues with that code in there, but I'm not gonna pay attention to that already. The main thing is this one, CMP sensor 8 and the catalytic. So I'm gonna clear now the codes and see which code I have if I clear, which code come back, Vamos a ver qué código regresa. Que ahorita no tenemos códigos. Vamos a prender el carro. Let's turn on the car. Can you hear the noise? Si escuchan el ruido ese, está fuerte, ¿verdad? Vamos a ver si regresa inmediatamente. Pero eso es lo de menos. So, can you hear the noise? I had this code back. You can hear the noise. Anyway, I'm gonna show you. I'm gonna go to the engine and check where the noise coming from. Voy a chequear en el motor a ver dónde está viniendo el ruido y vamos a estudiar el caso. Let's see what happened, guys. Can you hear the noise in there? Como ven, pueden escuchar el ruido. Es fuerte. Vamos a ver de dónde está viniendo. Let's check, guys. Where is the noise coming from? Alright.
Ok, el ruido máximo que yo escucho viene por acá, pero vamos a ver de dónde verdaderamente voy a abrir las tapas para ver cómo está la correa de tiempo. So the noise I hear most is on this side, on the outside, you know. So the can shop in there, I'm gonna open the case and see how is the timing bell. So I'm gonna proceed to do that. Voy a proceder a ver hacer eso. Ok, mi gente, ya encontré el problema. Parte del problema porque puede que esto también se haya dañado el árbol de levas que son del banco 1, y del banco 2, pero lo más es que la correa de tiempo está bailando, y de ahí es que viene el ruido, como les dije, de este lado y de este lado. Está bailando, está mal puesto. Lo que se va a pedir al cliente es que compre una correa de tiempo original. No voy a aceptar ninguna de la tienda regular. Original y tensionador original. Para volver a montar la correa de tiempo hay un 50% que todo ese problema se va. Porque uno no sabe cómo se dañó a veces un árbol de levas o lo que sea. No se sabe cuánto tiempo estuvo andando así. Pero ahorita inmediatamente es que tiene que cambiar esa correa de tiempo para evitar que ya su motor se vaya a dañar al 100. So I see my people, I have a timing bell problem in there. You see how it's shaking in there? I'm gonna ask my friend Ivan, he's helping me. He's gonna accelerate the car. So right now, espera Ivan. So this is the timing bell issue, but I'm not saying that we're gonna solve the issue. But 50% if we change the timing bell and the tensioner, the noise will disappear. But I'm not saying 50% because I don't know how the camshaft, you know, how that doing the camshaft, how long they were driving like that. But for now, save this engine, we have to change the timing belt. I'm gonna ask the customer to buy original parts in there. I'm not gonna allow to bring me to the aftermarket parts. We need original parts in here. Original tensioner, original timing belt. So I'm gonna show you how is it when he accelerated, how the noises work. Okay, Ivy, acelérele. Dele. Dele. Ya. Apáguele nomás. Alright guys, you see? The noise is coming from there. It is crazy guys. So, como ven mi gente, ahí estaba el ruido cuando acelera. Viene más ruido de ahí. Suena más duro. Como les dije, ya está el diagnóstico 50% que cuando cambie esto, parte original, el ruido se va a ir. Y esperando que los bancos estos no, los árboles de levas no se hayan arruinado. Entonces, y hay que hacerlo inmediatamente, ya que puede resultar una falla de motor muy pronto, porque esto está al irse, ya que se está comiendo también, inclusive la correa ahí se está comiendo, se puede ver cómo se está descascarando aquí al lado. Entonces este problema es usual en los Hondas, es muy usual, se va viendo cada vez más. Entonces vamos a hablar con el cliente y este diagnóstico está concluido por ahora. Voy a hacer el cambio de correa de tiempo y vamos a ver si uno el video, no sé, o si la haga separada, a ver cómo quedó. Pero aunque el ruido no se vaya, hay que cambiar esa correa de tiempo para poder salvar este motor, ya que eso está mal. So as you see my people, how it works, it is the noise in there. So I'm gonna call the customer and let them know. And as I told you, 50% the noise will disappear when I do the work in there, changing the timing belt, tensioner. If there's any noise, I don't know if I put it in the same video. I'm gonna make different videos, use a quick videos showing you how does it work, how is the noise. So I'll let you know anything guys. Les dejo saber cualquier cosa mi gente. Dios me los bendiga.